Ta un, nos ta den cas di Dios, dus tin un topo di, ja, un, mi no sa e palabra, pero un topico cu nos ta religion, den nos religion. Pero nos prome minister ta papia riba e esencia di polis den e comunidad. Y ami a papia riba, ja, e desaroyo di nos cuerpo. Dus nos ta wak bek riba e, ja, e cos cu a pasa y nos ta wak pa e futuro y papia aki nos mester haci pa garantisa e seguridad di nos comunidad, pero tambe cu nos mester haci ta un cuerpo cu un, ja, un ambiente, werkklimaat, bo sa, gewoon agradabel y, nou ja, mas desaroyo. Eigenlijk pa mi e mensahe ta nos presencia ta temporal. Pasobra nos mester traha hunto cu hunto y nos mester haci bon uso pa recuerdonan fantastico. Esey ta e esencia, no mas dificil. Bon, nos ta bayendo den pleno celebracion. Mi tin cu bisa 39 aña ta un logro masha grandi mes. Y mi ta bisa atrobe nos ta sigui cu e tradicionnan cu esunnan prome cu nos a sigui cune, este famoso korpsviering. Y asina ey pa purba yega na conecta bek cu nos coleganan den forma informal. E ta un organisacion hopi grandi, dus hopi biaha nos no ta haya, nos ta topa otro mucho y e trabou ta asina pisa tin biaha cu nos ta asina hopi bezig cu nos no ta haya momentonan pa nos por intercambia socialmente, catch up. Dus ta hopi importante tambe pa nos pa yega bek na otro. Anto pa es motibo nos ta usa e korpsviering aki den e siman pa asina ey nos por reencontra cu otro, pero fortalece otro y tambe yama bon bini awor aki mes na e klas nobo di polisnan cu ta biniendo pa asina nan por sinti nan como famia. Tremendo, nos ta tin competencia di basketball ultimo den POVA. Nos ta hopi contento cu POVA tambe cu ta support nos. E ta nos ontspanningsvereniging. Dus yega un, yega tur. Y naturalmente nos ta tin ayer tambe nos famoso bowling tournament. Nos ta purba spice things up tambe cu e deportenan. So nos tin e standard sportnan manera basket, volley, futbol, pero leu leu aki ay bo mester tin un nobo ding, no? Dus e ta bon pa sa tambe cu otro siman djaranson nos lo tin nos beach tennis competition y asina ey e ta tur lugar ta den lugarnan open. Feel free pa si bo ke bisa un rato, pasa un rato wak e polisnan sport un poco, soda un poco, tur hende ta welcome, sea na POVA, Beach Tennis Aruba, nos tin diferente actividadnan gaande.